Nini omo. Dam yo. Thumnai belai kheno hambai. Chwng tini obono chini Tripura hani laibuma o puila eba paithak obono aswk borok kwbang khlaiwi chwng kene ke kotor chikon hinlaiwi joto baksa khlaiwi chwng joto chini o Tripura hani chini bwsarok chini bubagra thansa khorang yachagwi bwskango chwng Greater Tipraland bagwi, Tipraland bagwi chwng Delhi o choba thanglai tongo. Chwng obono joto hasteni lukurok eba chwng jotono chwng thansa bwkhago chwng sogwijak. Tabuk bwskango bubagrani je Greater Tipraland, Tipraland khorangno teibo kwrak khlaina bagwi chwng joto lukurok tiyar wnglaijak. Aboni bagwi tini tak sanja 7ta tamphru Delhi bwkhago lam rilainai joto chini lukurok. Chwng komse kom oro simino chwng 1500 thanai tei aro thangwi teibo join khlainai kwbangma state tongnai chini Tiprasarok teibo phai sokpainai. Hingke obono ang chini lukurokni bagwi surinai tei thanairokni bagwi surinai joto kaham kwrwngwi sogwi tong jahate chini bubagrani Greater Tipraland khorangno teibo kwplai khlai jahate chini o hano chwng chini bubagrani yaphar yapharmani bagwi tang hingke chwng saimano obono last fight chini tei kunu fight kwrwi thwikhai thwi thangkhai thang obono chini last fight chwng yokna lama oboni bagwi chwng joto khorang bai khorang yachagwi chwng bwskang kwplai wngna nangnai. Hambai. Puila hai Tripurani laibumao aswksa kwbangma Tiprasa siklarok, aswksa kwbangma Tiprasarok Delhi thanglai tongo. Kaisa train total no chini Maharaja chini bagwi, chini Tiprasarokno phiyoknani bagwi hinwi kaisa train chwng already book khaikha, chini train bo miyano, miya sari phaiching rohormani already phai sok paijak, teisa tongkha khe norok place wngnai. Chwng Jantar Mantar o norok sai manna salnwini chini aro agitation tongo, chini aro demonstration tongo. Chwng Tripura haste o ni Tiprasarok chwng tai soiliya, chwng tabuk jotono thansa wnglaikha. Chwng Tipra Motha puila INPT, Tipra Motha, NCT, TSP, Tipra ha obo hai khe thansa wnglaimani yagulo ADC haphango phaikha. ADC haphango phaibo chwngno kha o ADC o chini o ADC manma bai, ADC chwngno yapharma bai chini mungsa Tiprasarok phiyokjaglak. Haste haphango tongwi tongnai chini IPFT ni leader rok bo haino tongo. Haste haphango montri, neta, MLA chai tongwi bo chini Tiprasarok phiyokjaknani kunu lama kwrwi. Aboni bagwi ekmatro lama wngkha Greater Tipraland tei Tipraland. Obo manya sak chwng teibo Tiprasarokno Maharaja jeswk nango aswkno thansa khlai thangnai. Aboni bagwino chwng tini nukha na norok obo station kuplung joto Tiprasarok mangse tini obo tongmungno Delhi o thangwi tain dino 30 tarigo jodi rignai risa kanjak Tiprasarokni janija costume kanjak khaiwi, tabole chwng nango Tipraland, tabole chwng nango Greater Tipraland hinwi chirik lai khe chwng lukurokno international, national media rokni bwskang sakhe, aboni loge loge tabuk Songsod Odhibeshon bo cholai tongo 29 tarikni simi norok saimano. Songsod Odhibeshon cholakalin kwbangma neta, kwbangma montri, kwbangma MP rok bahaino national media o mokolo khlainai actually Tiprasarok tang bagwi Greater Tipraland sana nangkha, chini tongmung bo hai wngwi tongkha, chwng bwswk khe kusupjakkha, chwng bwswk khe satokjakkha, aborok chwng clear khe chwng phunugwi mannai tei bubagrani chaitokmung baino, bubagrani twiphang baino chwng tabuk le Greater Tipraland tei Tipraland achieve khai mani chwng o kha khaio. Hwnkhe sir, norok je Delhi thangwi choba khlai thani o, nokni o thansani khorangno sabo khwnanai? Aro to chwng thansani khorangno chwng kendriyo sorkarno se chwng khwnarwi tongo, Bharat borshoni joto lukurokno chwng khwnarwi tongo. Thansa to ulo si kok wngnai. Kintu Tiprasa rok aswk bosor, 70 72 bosor romwi chwng satokjakmani, butharjakmani, justice maya wngmani, chini manthai segwi najakmani, chini ha kwrwi khang thangmani, aborokno chwng national level ni lukurokno media ni through twi chwng khwnanai, aboni yagulo chwng phunuknai chwng thansa Tiprasa rok age hwnkhe chikon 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 aro aro bakjak chwng tabuk jotono thansa abo hwnkhe phaikha hai. Hwnkhe sir, Delhi o thangnai tam tam dabi no twiwi memorandum rwjaknai? Chini to Greater Tipraland abono main, aboni yagulo chini Maharaja chwng tabuk aro thangmani yagulo parliament visit khainani bagwi chwng aro thangwi permission nanai khana chwng khe chini chwng EM, CEM, MLAs chwng khana thangwi tongo, chwng bahaino Delhi o chwng khana thangkha hinkhe no chwng bahaino permission ni bagwi sikhinai tei chini Maharaja ni netrite kaisa protinidhi dol borok bahaino Honorable Home Minister tei Prime Minister bai malainani bagwi bahaino permission sanjagwi tongo. Hambai.